إذن يسألون أيان يوم الدين لن يبني إسماعيل كيف أنه سوق دمي نبي محمد صلى الله عليه وسلم راننغا يدين رول برار موسى تي يوم الدين إذن زين ويلسي سورة سنغرفو وإن الدين لواقع ريل وقت سند سميكم تي كلمة وامتا يوم الدين ما ولا نوى الدين وتو ويلغنم تين بيبوغا sa yawmuddin yitul lamenti si ala ramusa da sawati ad-din yelik da yiba ad-din biman al-islam ad-din biman yawm al-jaza rolo barari da din musa di hilam da la la hadara yan na mikti wa amti abai ad-din da yawma sanche be muha li hilam na pali bebe tulus ma abai la hadara mar suratul ma'un ara'aita alladhi yukadhibu bid-din bi wa ma'nawi yukadhibu bid-din نننين يعهد لا هدار يكذب بالدين نننين يعهد لي هلان تي هلان فدين ملغي فبان يكذب بالدين ركذا معنى هيا سلاهر لا لي يعصي دين من نعم اذا يسالون ايانا يوم الدين بما سقوطوا مصر ميكم تي لكرانا وا لكرا واتمي لا لكرا يسوبن نبي عمل سوقيا تي صبالي يغلك صلى الله عليه وسلم تي صبالي يغلك مصر bala no rusu yelnis mi yel taada yel zinida e opsan sok nabiyama sallallahu alaihi wasallam soba min ndiran lek la pay khot nabiyama so tay aleki yelnis wo yel ta bala yela yel bedel fopanama waqat sanda opsok da nabiyama soba min yel san sok soba yel soba min wat nene nga san sok la la yel soba lek da tori apay nabiyama taliki بلا يلتع هذا موسى يعني وصوبا نينغا بدا وإذا سألك عبادي عني نور وصوى القرآن فقط يسألونك عن الأهلة قل يسألونك عن المحيض قل وبسوق نبي أمي نبي قل لقيين لواسوق صبايل وإذا سألك عبادي عني بم يمسى فان سوق ثوما ميلي سوى بيت النبي أزم فقل إنها سوى من وانا من فإني قريب وبسوق سوق ثوما ميلي أرمان بين a tu se da biya ma min lamba be no wuli tin ne pa chin so ba ne yim so soki ko ba ne ma fa inni awane min musa ara an to so qul inni qareeb la yelam fa inni qareeb mubashara ba yel yel ni so ko yezi be dal musa la ara yel me yel be dala yasaluna ayyana yawmuddin ti sikan so ba nan di yel lek mo ayi ni ko le a pila ta ba yawmahum ala an-nari yuftanun يومهم على النار يفتنون ما أبيلا تارما بامسان بمي لا أحد دارا بامسان يعدون قط لا أحد دارا وبران يعي وبلي ما أدو من زيتبا وبمي لا أحد وبسان بمي يوم لا أحد دارا أربغو وبران أنتين يلمي يلا نينغا سواتا ننقو تتنغانا باري تيونتو جولغا أفين ممن تفوز براتن دران توين لك أوتو la so ami pa gomzi bammi lo ngamenti gom yel bam fa lo wor por yel ni sinayo bala yawmuddi bam ya kufa bam ya chif namba so qadi rolo ba to lo ngamenti wuli bam rolo ba nayi bum ni ngamusa o pa gom dunu nayi al halin yahi o lo ngamenti tombo bam rolo ba nayi bum yawma la hadal bam so qara arabi o bra tam bangala na yawma hum yarani bamya ala nari buguma pogode yuftanun obnanyoba yarani kan la duno yikla obsam pami bo bang yarani obnanyoba buguma pog musa ay yuftanun min mori obna izaraba obna zaraba la be bugmun rani ngahum ala nar la ala nar to fahma ma'na wi ha bimaana fi nar buguma pog bam ya nebi nisba ti buguma poga obnan zarbo la ran kangi rani obnan zarbo buguma poga adia barara la duno yikra musa adia barara la azmi sa to ma yon musa ya barara la jil ga musa to ban waqt sana ala wa tin fahama musa yawmuhum ala an-nar bala qaw yabna talba pelim buguma mo hato ne buguma ti musa yuftanuna ma'na yele bada yu'radun fopanama obnam pelem sublami buguma tolo to tolo ne buguma labnam pa chi yo maana to ensa yawmahum ala an-nar yuftanun bimaana yawmahum ala an-nar yu'radun rani ngob nam pega
wayan su buguma tola ani barara musa de dina rolo brana bam sokla ninga wa baati buguma nan pe wat nyal su tola bala buguma wat we wajia wajia yawma idin bi jahannam ibn tal buguma musa wa intal bam me wan musa to bi han getaba buguma getaba to bam get buguma idha ra'atuhum min makan ba'id سمعوا لها تغيضا وزفيرا فلا بومتا لنين يبني اميت ما قلنا انا يلسلون اتلا نين يبن اذا راتهم ربنا موسى تولن جت بامي تبامي جت بلا مين تبامي يعني تشي دبا تبامي مين تبامي قوم زين لك موسى ربنا الا اذا برار موسى يو معنى يومهم على النار يفتنون بمعنى يعرضون على النار تنسيدك دي معنى كان يوالا صبعين وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي وتراهم لفنا نيامي نبني إسبا مبقب سيد الله رموسى برارة يعرضون عليها تبقى دي واتبقم وموسى دانيان سبقم نور موسى ولو ترى إذ وقفوا على النار sanda am be nyaam ci fonanya rani ngob nanyal suba buuma cire mosa balaw talla buuma wa la pe ban men po idan yawmuhum ala an-nar yuftanun ay bi ma'na yu'radun wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar rani ndare obnan pe ci fundamba wonyal su buuma tol idan ya balara mosa rani bam nan su qutiya rabbul dunya lol balara ari ara an kan ya rani nga obnan pe buuma wonyal su tola يا معنى يم إذن يومهم على النار يفتنون كيف معنى بمعنى يفتنون خوار أي يعذبون ويحرقون ويوقدون يرانين داري أي يوقدون فيكون معنى على في يرانين داري أبنان كيس بوما بورا تبوما يسيبر النبا أبنان سيبر أبنان بوما بورا يعذبون يفتنون بمعنى يعذبون يفتنون بمعنى يحرقون يبنى يوغب ابنا لي ويدغ بوغما بينغا بابا ني موسى اميت يو افا جي ادمي نم بزوليس فو واسو قد يلي تي سوباري نن كون لي كرام موسى الجواب بسرعه بابا ني ما لي كراوان تول موسى اذا تي سميت معنى بين يعذبون يحرقون يوقدون ينسي دغني وسوره غافره ثم في النار يسجرون ثم في النار يسجرون بل بما انا تقن تعالى لنقين ها القران وين صبايل سون لما وين نبي عن لما وين لا لا وين تصباو لي موسى بام ابن تشين سلو ثم في النار بوما بو يسجرون لابن يوغب ابن يوغب لمي ني بوما موسى والعياذ بالله ربنا موسى اذا يو معنى ويب يو معنى اذا كلمه يفتنون موسى يفتنون قومنا يعلمون من الفتنة فبني آل ينبوه ذوق فتنتكم يفتنون قومنا يعلمون من الفتنة فتنة لا أعلم قوم بوغين ولم تقولين زاربان جسر زاربان جسر الابتلاء وقت أن فتنة لا أعلم يلغلي فونا يلغم بمطول من وسانما سانما نو يلغ ليغن نين بيبو رل فو يلغ سانما وبام سانم نين مالغم فتنت الذهب فتنت الذهب بمعنى مم يلغ سانما موسى لا يلغى تاولا موها يفتنون في النار يوا بام فيمي تشفلما لا صبا تشي سموها يبوم كابين توين بيكاي بوم كابين توين يلغى ري غدا موها ري لا النار لا بوغما سبحان الله العظيم بلا ولا ندعم غوم سالي هلام يا توري سامبل هلام يا توري ونن يا هلام ترى الحال لم يلغى wa junub sa wal ni gada be yencengam pis mama tara al qadar dam al hal dam wani men nan tubi to yes ma ne dan nan qus ya fan qul hilamba ti tu lorum kan fo to biya fi junub ma waqat sanda to te zarbani musibe sanda ti ni ke li sabab yi sa wa ba sabab wa talam da zeng am pare ti junub ke li tubi yes mo ntanen tanen ni na 20 halwa ta zikanye opa zarbani banse lewo to nyemin patubi halta nyora no yi nyora yi bezin zabdum ning labna chen nyora zin yi bezin takara zin mo ti zabdan kan ya na yi zunuba am gen jawala siban ni ki so ban dat ni yi lagne da musa
bala santa to ra yele bo ban tinina me yon la le wa do bodon pa wat ni zaba do me ni ga da yo ni chete ti o ma ti kuma pu so ga zin salatu alal janaza salatu al janaza o ma nan pu sku li hilama nan yan san pu sku ma hadithu abdullah ibn abbas da nabiya fa aisha ti li hilama nta ban pina di wa to nta ban kwabaka to faji ni yasa la man tan et ka be pogni san yar san pus ni hilam pum lem to bleer da khosra ni da zum op kwa ba ganya sa ni la amanta so ban ka bebi anyo ta ngel to we ni kwa ba ga pa ma la amanta fil fil pa to lem be ko si ya kan ko ci da allahumma ighfir lahu warham bila zunuba yi he mo ni na ne ku wa pus men bodum ba ka se he zunub se ci tambal to ci sa qabron qabron mi ngara musa to le su zunub ni na ne ci tambal san ta nan ta ne borosa ko se yi musa la har yel to da musa mun to ga nyoora la al hal ko nyu chella sanda ta pi rapon bun ti zunu yel ban fa ka to on se zunu bun kale be bu da ha ko on se bun kale be to yi da zunu san pa bugum musa o pa ne le gen sing duni talent talent tan hal wat ha ti po be se sam se bu da po won san wa sa sa alihla fi mashi'ati llah bi soba rapo soba tun ya kayam ya ibane musa ma nya kan sib tan ni ya ci faram ha ti pola yibzi kalim bum kale de nan yila san pa bum yuftanun yawmahum ala an-nar yuftanun yaw bum nan yila ga ban bala yani qadu yani qadu musa ti bum nan yila ga ba ban musa idan ma'ano yiba wato yawmahum ala an-nar yuftanun wa nabi sallallahu alaihi wasallam hadithana ma po bi an da'i allahumma inni أعوذ بك من فتنة النار ومن عذاب النار. وبنت فتنة ما من فتنة النار. يلنيس بنا بي فومها نشين بوغمو الأمور التي تؤدي إلى النار. يلا فتنة ما من فتنة النار. بوغما فتنة. عذاب النار. بوغما نور لا عذاب دم موسى. فتنة النار. يلنيس نم بي فو تشين بوغمو. عذاب النار هي بغم نور موسى النبي صلى الله عليه وسلم ولا وصل البخاري صحيح مسلم كفاف اذا يوم هم على النار يفتنون ان نبوني يا ابيلا انا موسى يا سوره الذاريات يا سوره ذوقوا فتنتكم ذوقوا فتنتكم اي يقال لهم تبكيتا وتوبيخا يا تبنى يتبن موسى نبني سي خراسون وبنان قوم نتيهم tiya natna farba natna nyabsu mosa tabkitan nan nyabsu ba balabso yati fo lembe lem non ya e cibar kumuni la pa nan no suri ya nat nyabsu mosa natin kin su susam sto mosa idan dhuqu suba dhuqu lemia fitnatakum nyamzara ba ay bi ma'ana adhabakum wa ihraqakum lemia yam no ngamusa lemia nyora ay buguma nyora musa bala ba man sok mo hawa to buli gedo ba la ni ngi duno yikira bam rolo ba ya bum ni musa dhuqu fitnatakum lemia yam nyora lemia yam sibara musa mo hada alladhi hada arwatu alladhi labum ni nga kuntum yam ndayi bihi tasta'jilun nyaadon kota abuguma musa buguma si bagara musa la yelin yam da yi nyaadu koti ayi musa idan ila dhuqu wa qailam tilimu la ya gombil ni ndatna nyaalo biella la ke o mor ma ti tiabu ka nan le buguma no ngawa bala buguma hum gubugudu ba yawma yaghshahum al'adhab min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu aw fil qira'ati wa naqulu dhuqu ma kuntum ta'malun بلا بوغما غوبغدي نينغلا يخشاهم على من فوقهم لاوتو من تحت ارجلهم لبام ساعا فوق موسى بام ساعا فوق بنتي جيسي بارا كوبر بامتي بام من بي بوغما فوق لما انتي بام تار ييرم ييرما لا بوغم فوتو قطعت لهم ثياب من نار بوغم فوتو افسانتي ثياب من لباس ويلغلم بيبو thiab ya bum ni nga fo ni ta kol fo ni nga ya la thiab fut ni so ngon ni nga tengal tengal futta la bonti thiab ni nga futta la bonti libas ban qut'at lahum thiab ya wa futta ma tabab ni sa ya bugum fu thiab minna bugum fu ngon taba buguma me ngare ngubugala me buguma fu le taba mosa
نيو ذا نو حلوتي زوم التي تطلع على الافئده نيو ذا تين ران وات مي نياتو موس دو ذا وات فبان من اذا نيو ما بوم جيل لا بو يتي زوكو ليلي ان تو تي كلمه موس يا نتن يا لبي الله لكن بوم غبغ دوبل فان نيو ذا مي نفان كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا ليذوقوا العذاب نيو دن تشينغلا غاندا كويتامي تبلبل لي بالام هذو غاند بالموس لا فاجن نتا تيرنون موس اذا ذوقوا فتنتكم وبانا موس با مور فورين وا غون فورين وا يلاندا انتين تافو تينيت لافو تي وسيغني فمين لمنغي لمنغي ها فمين يا نتن لاوا ازامي لمنغي لكن يلي يلتو ونسيغا دافاي تال لمنغي سان يا نتن لا يا نتن يالا دونك كلمه كان ما سويت ذوق يا نتن فاعب لك اصل الكلمه فالكلمه الذوق لمغ فهنا لمبم بم لمغ بنت الذوق ذاق لمبم اذا ذوق فعل الامر لمين سام مفرد ذوق ولا وسوره الدخان ذوق انك انت العزيز الكريم فبنا موسى اذا فتنتكم لا كلمه فتنه لهم لغا لا فتنه ايه اقوم من العربي من بوغا تي هم تي ازار بو تي هم تي يلغ لا ولا القران بوغا تون بوتن يان سنول سما انا فاجن ولا القران من النبي ام حديث من كلمه فتنه معنى وانت معنى بيسي لا ناس انت فتنه تزي كان معنى او زي كان معنى لا القران بو هل انت معنى بيسي لا نا وبني الله معنى ايمر موسى يا تبن هي حجه دليل ثم لم تكن او لم يكن فتنتهم فتنتهم الا ان قالوا والله ربنا او الا ان قالوا والله ربنا قراءات ما كنا مشركين لا بها سوره الانعام لم تكن فتنتهم اي لم تكن حجتهم لا فتنه وقت معنى وانت دليل نده انت الدليل نده انت تشكري ولا لا تنمر فتنه ارام لو تو تنقول انت فتنه وين تي وقت فتنه يا ولد معنى معنى سوم وبنما ولا ارجك شان لو قام بونتي فتنه انما اموالكم واولادكم فتنه نرفعت لو نرفعت ارجك وبنما اذا وقد سنه فتنه معنى تو امتي شيف لما لا امنت وقاتل حتى لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله حتى لا تكون فتنه اي الكفر الشرك وبنما يو فاجل يا معنى وتي نزين بوت حالين شي معنى بيسي لنا الذي كان معنى تي امتي عذابكم تغينون بل يمن سورة النبع ذوقوا فتنتكم ذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إذا ذوقوا فتنتكم ذوقوا عذابكم تغين يمنون موسى هذا الذي كنتم به تستعجلون بل يؤلبون نجا أي نون العذاب النار يبوكم موسى هذا سبقوا من بنتيه موسى أريو على بني كنتم به تستعجلون يا من دعم الدنيا عدم قط أيبا موسى تنسيد غدي وآية كنسا معنا وين دولة صبا سورة يونس فوق الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد وبنا موسى إلا آية كنني يا آية أيب هني زكان ويا كلا تعب معنا بل بام وتم بنون غبام موسى بام داتن تعرف فمدا تمين تاري تبي يلا با اه تارب زي كالبي تارب زي كالبي فمدا تمين كود كانتي ميتي بام سام ميتي بام سام تبي وقت كان لام بورد لا تمال ريل تيري نون موسى وبنا ساغل نبي وير من توب تيري نون نيغا يروم موسى بلا بام دان قوت بومي بل ال مي توين سين نون فسا روبو تشيتي وتوي فسا ساوتا ليغي مو هالا بانتي نيكو نون موسى بلا نسان وين باني يلا موان يوا ابي بن فيري فبان موسى يلا واتي يوم ترت كود كان ام دان كابان تي يوتوي فام سام سام بلا بام واتي نون بلا بام دان نياخد من قوت نون ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب يا تنت عجل لنا ان ياخد من قوت دات فباح نون تي شيكا نون نون تي لا بوغما بيما لينكي تي دونيكا توتي لا انا من نبات يلا من سان سيدا بيتم نغلا هاي تيتي دونيكا يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها نبني سمبا كوم سيدني لا بام نيا غادي نقول لا نون موسى
dan wa hada alladhi kuntum bihi tasta'jilun tibyan tihd buguma non musa bala mikam tibam da ami yime nyaadon ko tamo la bam wa tinyaa musa mikam tiyan samse bala bam tan bam nan tala alhal damma nan tala alhal dam toto buguma nyaaba do worko o batam ba ngwa to so min chee buguma pipi nya buguma zingo o bi nyaahan ne buguma tor bala bam nan ko sa lebon datu wo dunimo نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين اسامطا عملنا تبلبستون تروادوني انه اكونسيد مهني صبا يل سلام يا ايرا كن لي يا ادبي دعاء يدا ابو قسي لا صبا بالي دعاء كان تبتي تعلمي شيء بوغ ما بو او بتي يسو بوغ ما بو لا بيبي قوت موسى قوت امين تيا خزانه جهنم ها ملائكه سنداد بوغ ما وبنزلك قوي رنتي اسمع عليك سما وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب بنقول تما عليك سما كوسي صبايا تفا نونغا بالاري ادينغا ملائكنا قال اولم تكن تاتيكم رسلكم بالبينات تنتوم ران قوا ندري زين يمن قالوا بلى نبي تنجي قالوا فادعوا بيبولي تور كوسي صبايتو تنبان نتوم تاسي تبغيت بام غمني خزنه يا ملائكا wo obsuqo tor sawa moha amalik bala yingete malaikin sin dal dubu obtor sawa yura la malik mo tumge bam gomne zama sabalan paton obnan gomni tor sawa wanado ya malik liqdi alayna rabbu fa yabuma obiyeto cerno ngam liqdi alayna rabbu ya fu malik qusun sawa ya tariqa dunya tirpa nfus ay bimaana li yumitna rabbu fanastariha mimma nahnu fihi min aladab قصص صبا تاريخ الدنيا تبعهم بيمس بوس نوم نمتون بيتون لا أنا بيجين ده بدوني بوز أنا أنت جد بومي يده بيه كوم تاو ببوغ ما بعمر عن كود كوم تي ملاكا يا ملك يم بتوين تاس ده قصي تول لبنا تولم قومني صبا تول مس ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل يا تون صبا كودم تو يهد بوغ ما بعمر esan le bongo duni inan tuma tum ni sun baye ton dan tum ye tum wenga inan le tsa zikan ni tum sumia hadith wa mursal bi abu ndawto yum pihina pore to palle kabi yum pihina to le palam si yum soba rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun yar soba le kugga kanti en ko to yid bu ma pon esan le bongo duni won le bombe wenga pora fa inna zalimun to no wenga de so akat kan وقت نلا سون قال اخسؤ فيها ندفع منور بما بقى زاب بما بقى ولا تكلموني اند باي على زين بوم ننتي اسمع بون نتا سون غوم كان غان زاب دبا ييده بوما نيوغول ولا تكلمون كلمه الغضب سوي رونتك نيرل يس غوم نون بوم نيامي كما يانتك بيوتو غوم كان غان زاب دبا ييده بوما نيوغول la bugum kama soba giir bebzuga zabada ma yida buguma nyoro arzan kama soba yarde sigubzuga non ma yida arzana ni'ama wa ridwanun min allah akbar bala goma arzana wa'd mpulumba ya arzana ya ganji simbener wayti wa ridwanun la yarda min allah yisoba akbar ay akbar min ni'mati aljanna soba yarde bebzuga nyin non ba yida arzana bugum kam me soba gien sigi bzuga wal iyad billah nyine nzabda biida buguma nyomogod idan fa azuqu hadha alladhi fitnatakum ta'inun ninga himbe pon hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun arwan labun ninga wan la yelli nyam le rayim bebe ngoto da yiba ay tasta'jiluna wuqu'ahu ila an ya'lamu qutayibu تستعجلون وقوعه وتظنون انه غير كائن استهزاء واستبعادا يندعني عامين قطرين دون ويكريلي سيبرايلي نتيرا تابنين بانايي شامن دعني عن قطو توفاجلي استهزاء يا بوغري لا فاغري واستبعادا لا يندعن ديغري لا زان ولي تزانيي وبان موسى لانوا اياتاب تي اياتاب يمترا تولو اترا راب يا هدايات ايون تون توندو لا ابو توندو قلبي سنين تي وقت مي الحال فامچن تول يا وسا متر تامس الا نبا من لا عمي زارسا
la san yu kwera ngini ere nan yire insha Allah ti soba san saki e karani wata rotu tokani aywa araba la tokolwa walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.